Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Ужин. Киске аш. Вернуться к ужину. Киске ашҡа ҡайтыу. Вернуться к ужину. Киске ашҡа ҡайтыу. Енота, который жил в вентиляции многоэтажки в Уфе, поймали, когда он вернулся к ужину. Өфөлә күп ҡатлы йорттоң һауа алыштырыу торбаһында йәшәгән янутты киске ашҡа ҡайтҡан сағында тотҡандар. Енота, который жил в вентиляции многоэтажки в Уфе, поймали, когда он вернулся к ужину. Өфөлә күп ҡатлы йорттоң һауа алыштырыу торбаһында йәшәгән янутты киске ашҡа ҡайтҡан сағында тотҡандар. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».